madaraning impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours GB. Magpartisipar asin magkapot, ngunyan, uya ang sa indong makakaiba, digdi sa Legally Yours GB. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Maray na pagkaaga mga tugang, ngunyan po aldaw na naman in Sabado, petsa, Setyembre 20, 2025, and kaibanan po nindo si Christine Longabella para sa programang Legally Yours GB Dapat Aram Mo. Good morning po! Happy lunchtime, good noon sa satuyang mga paraan tabay, mapa-radyo, mapa-Facebook, naka-live po kita sa Facebook page na DZGB News Online o kung saan man po kamo ngunyan na nagdadangog o naghihiling sa programang ini, marahay na pagkaaga po sa indong gabos. Salamat sa paghalat mga tugang, lalo na sa mga taga 3rd District, dahil talang aram sa 1st and 2nd District kang Albay, and sa mga kataraning na probinsya, kung arog din kaini ang nangyayari sa mga oras na ini, na papuro-palsok na naman po kita, So, kaso bago pa talaga po kita naka-standby ko via Zoom. Alaga din na nga ni ito ang satuyang kuryente is garo babae. On and off na naman ang attitude kang satuyang kuryente ngunyan. So, okay mga tugang, tutukaron ta po sa aldaw na ini kasi saro ini sa mga dakol ang naghahapot, dakol ang may problemang arog kaini na mga eredero, lalo na po kung may ipapamana ko sa indang magurang, sa indang lolo o lola na nawara na, alagan may nawalat sa mundong ibabaw na mga property na para po sa inda o sa mga eredero ko Alaga, the problem is, ini usually ang kahaputan, kung kay sisay mapapaduman, ang daga, okay, na isinangla po kang sa indang magurang or kang sa indang lolo o lola, nung nabubuhay pa ini, sinanla sa ibang tao. Okay? Kung kay sisay na mapapaduman ini, kapag nagadan na itong nagsanla, and kung pwede pa po ba ining mabawi kang mga eredero or kang nawalat na heirs. So, may tigaapod kita mga tugang na pactum commissorium, bawal po ini na stipulation sa kontrata kang mga pagpapasanla. So, maaraman ta later on, ano ining pactum commissorium. And ano ang mga pwedeng remedyo under our law, Philippine laws, particularly yaon po yan sa satuyang Civil Code of the Philippines, kung ano ang pwedeng remedyo kang heirs na gustong bawion, okay? Or kaya pa bang bawion duman sa sinanlaan or tigaapod po ini na mortgagee kang sa indang magurang o lolo o lola. Usually kaya mga tugang, pag nagadana ang magurang, ang grandparents, saka lang naaraman kang heirs. Nung nagbubulat-lat na kang mga documents, kang mga nawalat na files, records, kang nagadanindang magurang or grandparents na, oh, may titulo pala na arog ka ini. Oh, may daga pala si ma, si pa, si lolo, si lola, digdi sa lugar na ini. So, asikasuhon sayang, magiging parte pa ini kang estate. Diba, natukarta na sa kang mga nakaaging programa na estate mga tugang ang apod sa property po na nawalat kang decedent or sunagadan na igwang mga property. Okay, so, sayang mananggad kung dahil talaga maaasikaso kang heirs, imbes maging parte pa ito kang estate, kang nagadan, imbes maging parte pa po ito kang magiging pwedeng barangaan kang mga heir or mga nawalat na kapamilya.
So, oro at yan iyan mga tugang, ta ilingon nindo dako talaga ang makaka-relate kang arog kaining sitwasyon. Pwede po kamong mag-comment mga tugang sa samuyang Facebook page na DZGB News Online. Mag-comment lang po kamo sa nakalive kang programa dyan na Legally Yours GB. Para kung may mga kahaputan din, edi somehow makatabang po ang programang ini sa Indo. Kung or you can use this as a guide, kung ano ang first steps na dapat gibuhon, kung nakaka-encounter din ka mukhang arog ka ini na problema. Kasi usually, yan, baka sa baul, sa baul ni lolo o lola, 'di ba? Ano na po yan, buruksan na nindo iyan, baka may mga natatago-tago dyan na mga dokumento, maswerte ka mo kung titulo, di ba? Tapos nakapangaran pa talaga duman sa parents nindo or grandparents, then right away kaipuhan po talaga nindo iyan asikasuhon. Kasi malayta, may certain period of years, di ba? Malayta, so remedy na dapat kuta para sa Indo, may prescription under our law, and then, paano kung nag-prescribe na ito? Dahil na po nindo yan pwedeng mahabol basta-basta kung nag-prescribe na. So, kaya very important po talaga na kung may madiscover ka mong mga property, lalo na pag manungod sa daga, kang sa indong yumaong magurang or grandparents, talagang kaipuhan asikasuhon tulos. Pero bako nga ni talaga advisable iyan. Ang pinaka the best is habang buhay pa, kauron na po nindo, di ba, sa indong parents, sa indong grandparents, para at least mo niyan pa sana, habang buhay pa po sinda, aware ka mo kung ano talaga ang properties ninda, kung saan ba talaga inilocated. And then mahagad nindo so necessary documents or at least araman lang po nindo kung saan ninda tigtatago ang mga ini. So, mga tugang yan ang mga dyan po maikot ang satuyang mga pag-uurunan sa aldaw na ini para sa programang ini. So, uro at yan lang po, maaaraman na nindo gabos na mga kahaputan manong digdi, makalihis ang nagkapirang pagirumdom ang oras, alas 11:33. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna.
Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraantabay? Download na! Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Mga tugang, nagbabalik po ang programang Legally Yours, GB Dapat Aram Mo with Christine Longabella. So, nasabitan nakasubago ang manungod sa Pactum Commissorium na tigaapod. Ano po ang Pactum Commissorium under our Civil Code or particularly Article 2088 of the Civil Code of the Philippines? Well, ini mga tugang, so, di ba pag nagsanla ka mo, nindaga, kaipuhan nindo, let's say kaipuhan nindo nin kwarta ngunyan, alagad wara talagang mapagdisponera na iba, and then igwa ka mong property, kapot-kapot nindo sa titulo, nakapangaran sa indo, so isasanla ine, usually iyo yan ang nangyayari or tigigibo. Ngunyan, so nagsasanla mga tugang, ang apod sa iya mortgagor. So sinanlaan, so nagpautang, ang apod mortgagee. So, kaipuhan po mag-execute nin real estate mortgage sa mga arog kaining transaksyon. Kasi kung wala ka mong dokumentong kapot, okay, madidipisilan, parehas po si mortgagor para mabawi ang sa iyang titulo na pinakapot kay mortgagee kapag fully paid na siya eventually kang sa iyang utang. And si mortgagee din po madidipisilan na of course mabawi ang sa iyang kwarta na ipinasubli. So, it's very important mga tugang na dapat napaparehistro po nindo iyan ang sanlaan nindong transaksyon sa Registry of Deeds. And paano yan gigibuhon? Kaipuhan po talagang na mag-execute ng deed of real estate mortgage. And then, along with all the other requirements, ito ang kaipuhan po ipasa sa Registry of Deeds and much better po na ipa-annotate o tatakan ang sa indong transaksyon kang pag-mortgage or pagsasanla duman sa likod kang titulo sa kopya po kang Registry of Deeds where the property is located. So, usually kaya mga tugang, di igwa na ka mo real estate mortgage. Yan ang sa indong kontrata manungod po sa pagsanla. Nakalaag din dapat dyan kung gura no su tigpautang, okay, and all the other necessary details duman. So, usually, igwang mga nagkakasundo or nag-uuron na pagdae nakabayad si mortgagor or si nagsanla, then, automatically, mapapaduman na po sa property kay mortgagee. Ngunyan mga tugang, inyang tigaapod po na Pactum Commissorium. Ang kaining agreement mga tugang is void under our law. Pag sinabing void, dahil po pwede warang bisa ang arog kaining stipulation duman sa indong kontrata or duman sa indong deed of real estate mortgage.
So, bawal po ang arugkaan na kasunduan. Dahil po yan i-honor maski kang korte because again, it is factum commissorium. Which means, so automatically po mapapaduman kay sinanglaan or kay mortgagee, so isinangla na property ni mortgagor in the event na dai siya makapagbayad. Okay? So pinagbabawal po iyan kang sa tuyang batas. So paano man nga attorney di garo wara epekto palan so, 'di ba? So purpose. Kaya nga ni kinaputan ko ining property na ini, so titulo ka ini, taano man ang proteksyon ko pag dai siya nakabayad. Bawal pala na sa sinanlaan or let's say ako si mortgagee, bawal pala na sako automatically mapaduman sa property. Well, ano po kaini ang mangyayari? Kapag dai nakapagbayad si mortgagor sa imo or kay mortgagee, ma-undergo po nin tigaapod na foreclosure proceedings. So, igwa po kita nin duwang klase nin foreclosure proceedings. Pwedeng extrajudicial foreclosure without the intervention of the court. Pwede po na judicial foreclosure. So, okay, with the intervention po of the court. Kaya siya judicial foreclosure. Ang foreclosure, mga tugang, foreclosure proceedings, in the event na makapagbayad sa imo, as mortgagee, so nagsanla, okay, ipapabenta po through public auction so property, nakapot-kapot mo, property ni mortgagor, ipapabenta ito through public auction, and then, ang mabakal po, okay, mapapaduman so property na ito kay highest bidder. Therefore, so tigbayad ni highest bidder sa pagbakal through public auction ang property ni mortgagor, iyo po ito, okay, so proceeds ka to ang mapapaduman pambayad kay mortgagee or kay pautang, so sinanglaan, iyo ito ang ibabayad sa iya. So, yan ang mangyayari. Okay? Pero, sunod na kahaputan usually mga tugang, especially kang heirs, kang nagsanla, kang daga na ito, okay? Igwa po kitang tigaapod na redemption period. Redemption period, within 1 year lang ini usually mga tugang. Ang redemption period naman, ini ang tigsasabi na pwedeng i-redeem or bawion ni mortgagor, okay, or kang sa iyang heirs within 1 year from the entry, okay, kung kasuarin na-enter sa records, so pagpapabenta kay highest bidder kang property. So, pwedeng i-redeem siya within 1 year from such date. Now, kung dahil na-redeem within 1 year ni mortgagor or ni heirs, then that's the time na dahil na talaga mababawi. Okay? Mapapaduman na sa property, duman kay highest bidder. So, nakabakal na highest bidder during the sale through public auction. Ngunyan, mga tugang, igwa man tigaapod na pacto de retrosale. So, ining pacto de retrosale, iba po ini duman sa deed of real estate mortgage. So, digdi sa pacto de retrosale, mga tugang, ang nakalaag sa kontrata na ini, let's say, ako so nangangaiponin kwarta. So, may property ako. Pero kaipuhan ko cash. So, gusto ko na i-let go ang sakuyang property. Ngunyan, mahanap ako nin may cash, 'di ba? Na willing magtaon nin cash, nakapalit kang property na ito. At the same time, habok ko pa man totally talagang ibenta or mapaduman su property ko sa iba. So, ini mga tugang ang usually ang best document to execute
sa mga arog kaining sitwasyon naman. Abo mong isanla, okay? At the same time, abo mong ibenta to the point na automatically mapapaduman na sa ownership sa iba. So, tigaapod ini mga tugang na pacto de retro sale. Ano ining pacto de retro sale? Garutig, well, sale, since may word na sale, benta man giraray siya mga tugang. Alagad, may nakalaag dyan, okay, sa kontrata na iyan, nindo, kang both parties, may nakalaag po dyan na period din within which pwedeng bawion ni owner kang property ang property na ito. So, it's just like, mga tugang, babayadan mo ako, okay? Ibebenta ko ini sa imo, alagad, may certain period of time within which pwede kong bawion or bakalon giraray iyan sa imo na property ko. So, yan ang tigaapod mga tugang na pacto de retro sale. So, kung naglagpas na, so period na ito, na dai ko man nabakal sa imo giraray, or dai ko man nabawi sa property ko, duman sa pinabakalan ko, then that's the time, automatically, mapapaduman na ini kay buyer. Sa araw kaini naman na transactions or stipulations in the contract, mga tugang, ini po valid. Tigre-recognize po ini tang sa tuyang batas. Ano so void? Kasubago, pactum commissorium, ini po, so pag sinanla sa property, automatically mapapaduman kay sinanglaan or mortgage sa property. Ito po ang void, walang bisa, ang stipulation na yon, and yun po yung bawal. Pero on the other hand, pacto de retro sale, wherein tigpabakal mo sa property, alagad igwa lang na certain period of time na daingo na pwedeng hiroon din ni buyer, or to the point na all acts of dominion, rights of ownership, pwede niya na i-exercise. Dai po kasi may kasunduan sa parties na sa araw kaining panahon, okay, tigre-reserve ko, so right ko na bakalon iyan giraray sa imo or babawion ko yan. Pero pag naglagpas na ito, and then daiman nabawi, then automatically mapapaduman kay buyer, ang arog po kato is valid. So tigre-recognize kang sa tuyang batas ang arog katong agreement, stipulations, transactions. So sana nasasabutan ta mga tugang ang pagkakaiba kang pactum commissorium sa pacto de retro. Medyo tigigibot po ang besta na in layman's terms masabutan kasi araman sa nanimdo ang batas is very technical talaga siya. Okay. Good morning po, Attorney Tin. Good morning, Joseph Nares and si Sir Jerel Aranya din. Pirming nagdadangog mga tugang si Sir Jerel Aranya sa satuyang programa and station. Thank you so much, Sir Jerel. Hello, Richelle Triviana Valle. Nag-iiling sa tuyang live mo niyan. Katrabaho ko dati. Okay? Ask ko lang po kung ang kaput po deed of extrajudicial settlement and partition ang nakapangaran po gadan na. Ano po ang proseso para ma-separate na kada saro para may kanya-kanya na po na tax declaration ang mga heirs? Hello po, good morning Ma'am Mabel Marco Mondragon Miliana. Well, kung ikwa na po kamong deed of extrajudicial settlement and partition, okay, paano ma-proseso para ma-separate na kada saro? Well, dapat po ining sa indong deed of extrajudicial settlement of estate and partition, ma-proseso na po ini. First, duman po iyan isa-submit sa BIR. So, magduman na po tulo sa BIR, okay, para mapakompute na po ang tax kaini.
Usually, pag arog ka ano document, ang tingko-compute po na tax kang BIR is the estate tax. So, kaipuhan po maaraman na nindo kung gura no ang dapat bayadan na estate tax. Well, ang dakulang problema lang talaga kaan is kung haloy na. Haloy na kamong nag-execute kang document na iyan, alagad na itulos na proseso sa BIR. So, syempre, ang penalty po kaan is pwedeng dakula na. But kung kaya naman, of course, bayadan, kaya kaipuhan na agad-agad ini mga tugang nating poproseso po sa BIR. Kasi, lalo na kung bako po kamo aware, di ba, sa mga deadline, baka dakulao na ang babayadan, dakulao na ang penalty. So, yan po ang first step talaga. Darahon po nindo iyan sa BIR para mapakompute. Pero of course, bako lang iyan ang kaipuhan kang BIR. Dakol din po na other requirements na kaipuhan ka mong isubmit together with that document. So death certificate, kang decedent, sunagadan, and birth certificate, kang gabos na nawalat, okay? Na compulsory heirs, kaipuhan din po iyan kang BIR. And not just the BIR, all the other relevant government agencies. And, pag pag igwang married na heir, usually kaipuhan din sa marriage contract. So, yan po, okay, ang mga nagkapira sa requirements na kaipuhan po isubmit sa BIR. Yan ang inat na agency, okay, naduduman na nindo. And then, of course, mabayad na kamo kang tax kung wala nang kulang na requirement sa BIR. And then, kapag kabayad po kang tax and all the other costs, fees, na kaipuhan bayadan duman, ma-release po ang BIR ni ICAR o tigaapon na Electronic Certificate Authorizing Registration. Then, after ka to, much better na kanya-kanya na, lalo na kung dakulunon po na heirs, tapos may mga aki-aki na din, diba? So, ibang nagadan na sa generation nindo na heir. So, mga aki ka to by right of representation, okay, kaipuhan niya, ang din dyan nakapirma sa idong extrajudicial settlement of estate. Then, makanya-kanya na po kamukaan na pagproseso sa registry of deeds. And it depends din kung anong klaseng daga. Kasi kung agricultural lot, then kaiba din po ang Department of Agrarian Reform. Di ba? Makuha pa kamukaan usually nin dark clearance. And then, ipapasurvey din. Kaipuhan din ang survey para sigurado ka mo na so nakalaag sa indong extrajudicial settlement of estate, lalo na kung with partition na ine, sigurado ka mo kung hain talaga dyan, hanggang sain talaga dyan, so meets and bounds kang property kang kada saro. 'Di ba? Kung tama talaga sa indong barangaan. O, let's say, kay heirs ni Arog ka ini, -A. Lot number 1-A ngaya. Ang heirs naman ni Arog ka ini, iyo ini sa imo, -B. So, dyan lang inindo yan maiiling din mga tugang sa survey. So, importante din na igwa na po kamo dapat na survey. Okay? Sana na simbagta po ang kahaputan ni Ma'am Mabel para makanya-kanya na daw na tax declaration. Ang aram ko po sa ngunyan, dai ka na makakahuanin or makakapatransfer nin tax deck kung wala mo ng titulo. So, dapat po i-process mo na nindo na magkaigwa ng titulo ang kada saro da heredero before po kamo tawanan or i-process kang Office of the Municipal or City Assessor kung saan located ang property. Okay? Bago po kamo issuehan yung separate na tax deck. Titulo po muna. Good morning, Attorney Tin. Belated happy birthday. Maski dai mo ako binati bati unta ka sunudan sa birthday ta. Ay talaga Kuya Bob, sorry dai ko ara. Nay ka man kaya nagtarab. Belated happy birthday Kuya Bob Candano. And thank you din po sa pag-greet. Better late than never, daabaga po. Okay, so si Say pa ang nagpapag-greet digdi. So, yun man lang mga tugang, sana dakol na naman po kamong naukudan. Well, kung talagang
igwa na kamong problema manong digdi, or may mga concerns po kamo, kaipuhan nindong may mga iproseso related sa napag-urunan ta din, then much better po na magduman na sa indong maski sisay na preferred na lawyer. Basta ang importante po, dahil para paliman-limanan, okay, ang mga siring kaini. Kasi again, penalty sa BIR, and bako lang yan, at the same time, didipisilan po kamong bawion, di ba? Kung may mga kaipuhan man na bawion na napaduman sa iba, so property mo or property kang sa imong magurang, deceased parents, or deceased grandparents. Kasi lalo na kung tig-treasure din iyan, di ba? Kung sa indong ascendants, pinangalagaan, lalo na kung may memories ka mo sa property na ito, di ba? Sa daga na iyan, together with your deceased parents or deceased grandparents nung sinda nabubuhay pa, then syempre, marayman din talaga na mabawi or mapasaindo giraray sa property na iyan. Or kung dayo man napaduman sa iba, then ma-preserve nindo na talagang iaon lang yan sa laog kang sa indong pamilya, ang property or ang daga na iyan, and dai makakaluwas sa indong pamilya or mapapaduman sa iba. Once again mga tugang, ini po si Christine Longabella sa Lado Tactical. Yaon dyan nakaibanan ta si Jerome Nico Martinez, si Kuya Jun Napolis or Kuya Ronald Baldo, si Kuya Nems Flora, and masunod po ang Bareta alas 12. Kay ang sa tuyang anchors dyan or newscasters, si Sir Bert Nunez and si Ma'am Gina Ritterly. Ini po ang programang Legally Yours, GB Dapat Aramo. And mag-iringat po ang gabos. Happy lunchtime! Sa indung nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado, digdi sa DZGB. Legally Yours